IFM News. IFM News. Live report. Let's come in. Kinumpirma ni Administrator Eddie Guillen nga karaman dagiti dam iti Ilocos Norte, particular iti Vintar, Solsona ken iti Karasi, iti napunduan para pelang iti irrigation system iti probinsya ti Ilocos Norte. Dito iti inbaga ti ni Administrator by ti inuman ti IF News ken kuana inbagana nga dito ket napunduan iti 200 billion pesos para pelang iti water source iti Manalon, particular iti iliti Vintar, Ilocos Norte. Malagit nga ti barangay Bulbulala, Ester Kinadupay, sakop iti Pallas Valley, ket ang problema iti donom during summer season, agapo iti kinabasit iti maalam manipod kadag iti sources iti Padanom. Karaman pa iti barangay Tanggawan, Miraman, iti damno, may rubaton iti panakakonstruct na. Ngayon, sa may ikakayo lang dito sa bandang Vintar, no? So, ano nga pang tayo sa Longdon, no? Meron na, actually, napunduhan na po ngayon. So, simula yan, no? Hindi lang yan, ang napunduhan dito sa Ilocos Norte, yun pa sa Solsona, meron sa Solsona, meron sa Karasi, no? Meron din dyan sa Estansa, malaki yung pagulpod, meron din sa pagulpod. So, lahat po yun ay nasisimulan po ngayon. Hindi nga naman yung mga matagit sa atin buong Pilipinas. Kadami. Luzon, Visayas, Mindanao. Gusto ng Pangulo natin talagang tutukan ng irrigation. Yan po yung budget sa yung budget na itong simula na ito, ito nasa 200 million. Ang initial yan. Kasi ang although kompleto na yan, kasi naka-CBI siya, ano, hindi, ang budget lang niya yung 200 million, 600 million natin eh. So 200, you know. Pero ang maganda sa niya, pag natapos na siya, ang mas maaga, pwede namin i-implement yung payment. Pag mabayaran din namin. Nasakan met, iti umili, iti masakupan nga lugar, iti plano, iti administrasyon, babayan, kini-presente BBM, para palang iti panakatulong, iti pagkasapulan, iti Manalon, during summer season. Idol, Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM.